Good morning. Good morning. Good morning. Gising na. Morning hirit na. Kasama si Henry Maceda. Kay ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Siya ang the best, warang iba. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Henry M. sa Morning Hirit. Si Henry Maceda sa Morning Hirit. Una gasta banggi, magkape kita with BP Henry. Ngaring happy, Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Fireball. Yo, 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 yo. Abante, abante, abante. Come on everybody. Come on everybody. Abante na. It won't take long. We're gonna do the twist. We're gonna do the twist. We're gonna do the twist. And it goes like this. Pipirot pa garing ako ah. Pag mahadaw ako nindo, ngunya na aga. Yeah, let's try. Oy, pag mahadaw ako nindo. Tagaro, natalo pipirot pa ako baya ngunya na aga. Iba man talaga pag medyo nag-hot flashes na no. Sarawayon ka ngaya. Diba? Hot flashes ang pigatara mo. So mga kwan baga, kung sa babae baga, garit so ngaya, menopause na. Good morning! Hello, how do you do? Maray na aga po Pilipinas, mga Bicolano, sa manaparte kan mundo. Kumusta po kita gabos? Kami po naglaom na kamugabos na sa marhay na kamugtakan, mga tugang sa mga oras na ini. Libre do po sa ano man nakapamakan, maray na aga po Pilipinas, may mga birthday dyan. Happy birthday. Good morning Tabi kay Jokes Nunez. Ha? Good morning Tabi amigong Jokes. Ha? Igahanap ako ni Jokes sa YouTube. Iguan amigo live na yan. Sigurado na yan. Hanapon mo Tabi amigo ki Maray. Ha? Hanapon mo Tabi ki Maray. Ha? Ang satuya na DCGB News Live. Ha? Hanapon mo Tabi. Ano tanganin na makuan mo Tabi. Ha? Mailing mo Tabi ang satuyang ano yan. Ha? Ang satuya Tabi na ano ini, ang satuya na live broadcast ha. Mga tugang sa pag-aaga. Pero Tabi mas maray Tabi jokes na pag-aaga nakatuto ka Tabi sa radyo, di ba? Nakatuto ka sa radyo. Diyan ka lang sa radyo magdangog ha. Marayon ang signal mo diyan sa imong kinamumulto ka. Yun na lang Tabi sa imong gibuot. Ronald Baldo, mga tugang sa Technical Department, mga tugang sa Newsroom, News Manager Mar de la Cruz, as News Director. Kasabay po dyan si Jenny Balyaran sa luwas, mga tugang Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta, ngunya na pag-aaga sa DCGB. Nakatutok ang bilog na tropa sa bilog na probinsya Canalbay. Kumusta po ang satuyang hapon? Kumusta po ang satuyang hapon? Satuyang hapon, ang satuyang aga. Mga tugang hindi po sa satuyang programa sa DCGB. Okay. Uning-una sa tuya tabing mga good news. Marahay na bareta, mga tugang sa Morning Hirit. Araw na nindo mga tugang na ang sa tuya tabi na karninin manok. Ha? Asin ang mga dairy products, iyo da tabi naglalamanin halangkaw na human na. Ano? Ha? Ang sa tuya da tabing mga manok sa ngunyan, karning manok. Halangkaw da tabi ang mga ingrediente mga tugang kan mga pesticides. Siring man mga tugang ang pigpapatoka dyan para magdakula ang manok nin makaskas. Kasarabay da tabi ang hormone o growth hormone na pigapakaon dyan. Kasarabay ang mga antibiotics ha? Na nakakaraot mga tugang sa satuyang salud. Iyuman ang ano ha?
Actually, mga tugang, bako tabi advisable ang magmanok itaw, Roald daw. Bako tabi, mga tugang, advisable ang magmanok itaw, Roald daw. Iyan baga na mga manok na yan, piga para pa inom iyan ki mga, ano yan, mga growth hormones, So mga, para kumakas bagaan sa ng pagtalubo, Dati mga kwan lang yan, mga 40 is mga 45 days ang panahon. Ngunyang gari 25 na sa nagayon, Di kita mga tugang makasubat rabi, sa pagkaong kimanok, Delikado man ang mga karne nahali sa mga sa mga hayop na igwani naghela, sa mga mga hayop na may hela, yun man ang ano. Kaya bagan mga karne, mga tugang na ngaya, so mga karne baga na hali nga sa mga double dead, o yan baga na mga nag-iirilang na hayop. Dapat yan pigakaunin tawo, di ba? Taba, may posibilidad tabing makaulakit iyan sa tuya sa mga maabot na daw. Napagaraman, mga tugang na siring na condition iyong rason kung nata dapat nga tong likaya na magkaunin karne. O yun na nga na ang problema tay. Bata sabi kan mga nadadangog ko mga tugang na mga health advocates, sira nga ya buda, an maray nga, sira nga ya buda kwan, sira nga ya buda manok Sa totoo lang mga tugang, ang manok, bako tabi talaga oral daw na pagkaunon oral daw yan. Grabe ka yan ang ang hormones na pigapakaon diyan. Kaya baga sabi, pag nasubrang ka daki manok, pag nasubrang ka daki manok, may posibilidad na tabi mga tugang na lalaki na babakla. Inda, churu-churismis baga yan. Napagaraman mga tugang na mas maray da tabi naman tinaruntang pagkaunin gulay, asin siring man mga tugang ang pagkaunin karne. 40% ang pagkaunin sira. 40% databi mga tugang kan mga manok na bigakaon ta halang kaw ang antibiotic content siring man ini ang pinagigibo sa iba pang klase nin mga sa iba pang mga nasyon. Napag-araman na resulta kan ekolohiya ang pagtatapos kaining napag-araman mga tugang ang resulta kan ekolohiya pagkatapos databi na mag-ihi mga tugang asin iluwas ang antibiotic sa lawas ng tao. Ini po binaresulta mga tugang sa iba-ibang klase ng kamatian na resulta para kita magkahilang asin posibleng ipon sa tuyang ikagadan. Hanggang pwede limitaran databi ang pagkaon ng karning manok, siring man mga tugang ang mga free range na hayop para po maibitaran para po magigo kita kan maray na salod asin mga tugang maging may bitaran ang pagkakaigwan niya to nin mga iba-ibang klase nin kahilangan. Okay, di ba? O yan tabi tandaan tabi niya to yan mga tugang sa totoo lang manok na niya ay nako nasobrahan tabi yan mga tugang kikwang kaya pero mas mukhang man data mas kingani baga ang urig nga baga ang urig ka ng pinakamaray kan so native, di ba? Native mga tugang ang pinakamaray ka yan native na urig habaw ang native na urig kunyan mo ang sa bulod pinadakula, ang pigabaw kan sagmaw, mas kaya kung digli sa sentro, sa iba pang mga pigiri, ang pigbabawag tabi kan iba, mga tugang, bako man natural, na pagkaonin ori. Okay, yan tabi mga tugang, ang mga good news. Good news, mga tugang, sa morning hirit, sinurat iyan ni Paul Hapin. Sa tuya tabing researcher, mga tugang segment writer, intern sa DCGB, mga tugang sa programang Morning Hirit. Mientras tanto, aramon po ang dagdag na report hali po dyan sa luwas na sa linya si Jimmy Nazalita. Buena manong report, mga tugang sa Morning Hirit. Jim, good morning Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. O uni ng good news tabi BP. Inabot na kan rescue group. Na nagmamaniubrada dyan sa itaas haranina sa bunganga kan bulkang Mayon kan idinispat siya na mga matitindi na mountaineers and SRU members kan Bureau of Fire Protection ay very good kinamumugtakan inugpaan katong aeroplano Cessna plane na huminugpa dyan sa mga 350
meters na sana bunga nga na kan bulkang mayon o crater na tabi BP. Kaso banggi nakaka-receive kita ki mga text gikan sa mga nakaka-obserbar Good. na maski banggi nag-ooperate na nasabing grupo dahilan sa iguanin mga ilaw na nagsusurunodan pasiring duman sa tuktukan bulkan tabi BP. Yes, Kanya, nag-verify niya to sa ground commander kana incident itong incident commander si Mayor Kaloy Baldo Okay. na po sa poon siya so maniobrada kana mga disposisyon sa pagsakat kan mga team na binilog para maghanap kan nasabing Cessna plane Aha. sa na naglawog sa eksena apsimo sa pamamayon ni Sir Cedric Daep and Gobernador Greg Alagman Aha. na nagsasabi na at all cost dapat ma-locate na dahil nasabing eroplano asin mga sakay kay ni dahil ta naglalampas na mga aldaw dahil panin na development tabi BP. And ngunyan na pag amay na pagkaga pinag-coordinator niya to si Mayor Kaloy Baldo and digdi na niya to na konfirmar positive tabi BP Yes. nasa target site na sa tuyang mga responders. And sistema wala na ki proof of life retrieval na Wala na? retrieval na tabi BP gustong sabihin negative na dangogunta pakipag-ulay niya to and exclusive ini giraray primero first third giraray ini digdi sa DCGB with Mayor Kaloy Baldo. Retrieval lang kita. Inabot na sa target site so lugar nung eroplano? Ilan na. Papa, anong oras ka sa Banggi? Hapon. Kasuhapon pa naabot na? Oo, dahil pa ingalo sa mga rescuers, ano? Baka hapon may iba na. Di ngunyan, ano nang pinag-expect tatabi, Mayor? By the way, may proof of life ha? May buhay pa? Wala na. Retrieval lang kita. Di retrieval na. So, ngunyan, ano nan mga master na move sa retrieval? Inabot na sa aeroplano. Ano na ngunyan master na aktibidad? Oto na. Kukuha na. So, kung ganun. Ano ito? Sabay chopperan pag-retrieve? Ha? Di mo kaya. Di ba ibababa ninda ito? Di sa baba, ground? Sira. So sa inyan mga ragi. So inagyan nila pasakat, hindi sa may mise? Dito pa, sigurado kung sa inyo bata kung sa maagi. Mas madali na tayo na magbaba. Baka, Kung sa inyo. may mga nakalatag man kaya duman sa ginubatan kasubang araman ko nagpurma man sa mga tayon pa sa mga kamsor police. Bakit kung saan na lugar na sana ito napasil sa mga rescuer? Yung complaint madali. I see. So mapa-press ko ang giraray ka mo mayor mo niya dahil naman? Yung, totoo. Mga, Baka na yung lagi. digdi si dati? Baka sa baba nga na. Siya po mayor? Sa baba na lang siguro. Tatahulong kita. Okay, sabi BP. Okay. Yan na. Positive na. Salamat sa Diyos naabot na kinamugtakan kan Cessna plane. And kaso banggi na monitor niya to na
may mga nagporma na paguna niya to nagpurol out na so kamara mga pulis na augment dali sa Kamsur Naga. Ito pala niyaon sa ginubatan na kapurma. Okay. Dahil sabot kung sain eksakto mababa na area baka ginubatan ta may coordination man duman sa imderary mo ginubatan o digdi sa area kan kamalik. Babantayan niya to yan ta BBP taod-taod sa paglampas kan mga oras. And si Mayor Caloy Baldo, siguro si Sir Cedric Daep sa provincial government, magkatuwang na ini, baka dyan, mga alas 9:30 or alas 10 na, mapa-upload nin press conference, digdi na sa baba, sa baba kan opisina kan opsen, MDR remote, dakulon an media, digdi yan sa panganakan munisipyo sa baba ta BBP. Anong oras tabi dyan uminabot naman sa Karasite so tropa? Kaswapon? Kaswapon o kasabanggi? Kaswapon? Dahil ang sistema kaso hapon na malisyahan ko na digdi sa mga alas 5. Kaswapon baga sa interview ta kay Dr. Cedric, mga maabot nga naman nga mga bandang 12 or 11 or 12, di ba? 12 sa? Unto, kaswapon? Dahil man ito na nangyari, na nagpahiringalo ngo na. Siyempre. Dahil man talaga ako, nasabutan kaya, ito kayo, may pigapod kaya sa sistema ninda na may forward, may standby. Kaso pagal na, standby, may mamove pa taas, so mga nakapahingalo na. So forward, iyo ang nakaantos na kaya kasubanggi, may nahiling pa sa mga tao digdi sa baba na may nagsasakat ngayong banggi. Posible ito sura nga naka-standby kasud mang napagal. Kasubanggi, yaw na sa forward, uminabot na duman sa target site. So, naka-standby na dahil pa iabot. At aram na ninda, naabot na kan forward. Kasubanggi, nag-forward, nag-merge nagabos. Duman na sa itaas. So, may kahay na sindangon yan, tabi, yaw pa sindangon yan duman? Yaon pa sa area. Dumana sila nag-aga, no? Dumana sila nag-aga. Nag-merge na ito. Duwang grupo ba ito? Iyo. Kaya kasubanggi, pag una, nag-ooperate pa, yun na ito. So, second batch na ito, na nagpahingalo, sagod ng nagkasarabay na, yaon na so grupo, duman sa itaas. Nagpaplano na ito kung saan nag-plating naman ito, koordinado digdi sa baba, kung saan maaragi. Kaya, duwaan posibleng babaan kay na pwedeng ginubatan, pwedeng area kan kamalig, yaon so mga membros kan MDRR mo ginubatan, mga pulis naga, kamarinisor, yaon diyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon ta BBP. Apera kan sa grupo man digdi sa kamalig, and taud-taud magkakararaman niya to kung ano ang diskarte na pababa, kung sa inyan ibababa, dahil ang tamapapod nin press conference digdi sa munisipyo kan kamalig. Iyon, okay. Basta, so base naman sa konfirmasyon ni Mayor Caloy Baldo, ining inot na grupong uminabot naman sa Karasite, dahil na sinda kinapatunayan na may buhay pa, dahil ang proof of life. Duwang beses niya ito inapot si Mayor, may proof of life pa dahil na ngayon, nag-ship na nga ni sa from rescue to retrieval. So meaning, dadarahon lang kayo sa mga sa mga bangkay. Mapagal-pagal ito. Tamay dara na sindahay pero apat ito. Mapagal-pagal ito. Ako sa pagilinggo, ito paragal na sa taas. Iguan na nin ma-operate kay itong dapat target na kung saan maagi. But kung saan pwedeng mag-pick up. Ako may isaling baka pwedeng mag-pick up ang helicopter in the... Inapot ko kay Mayor Calabaldo kung ang posibilidad na chopper, negative DPCL, okay. Kaya on ground ang sistema, sa kuyang pag-analisar kaan, baka may masabat kung saan na eksaktong bababaan, may masabat na tanganing matabangan so mga paragal ng grupo na haliduman sa taas, nadala na itong mga bangkay kan mga lunad kan eroplano. Okay. So, ang plano? Daman surikid kang eroplano? Anong planong bitbiton duman, pababa? Yan na yan maisiyan tabi bibit. Ang importante Tabaga kang inot na nagko-cover kita kayan, nagluwasan sa mga suggestion na nga, baka nga may black box o kung flight recorder. Sabi ka ni Bangsis na plane dahil man kaan. Yan, inapot mo daw tabi di man tantad sa press con. Diba? Tamay mga reaksyon ako na receive. Dahil ang black box yan o dahil flight recorder?
Inabot na yan kaso hapon ta BBP Oo. sa press conference. Oo. Dahil pa yan so priority kaso hapon. Oo. Ang priority ta sabi kun ba'y buhay pa. Ayun ang unang priority sa mga Oo. araw ka ng mga wreckage sa black box. Nasa kuha na yan, diyan may siyan na yan. Pang black box kaya kung igwa, sabit man sana yan. Sabit man sana Kaya yan. kung Kayang kayang ilog sa bitbitin, backpack. Nasa instruction na ito. So kayang so importante parte ka ni Roplano na kayang Kunigwa. bitbiton. Bibirit-bito na ito. Yes, okay. Okay. Oo. So most probably ta BBP, digdi kita kakainay mabantay, area kan ginubatan or area kan kamaligtaod-taod. Baka maagad giraray ko ako. Pwede nang pinangan si Yus ba? Sa imo? Anyway, atyan pa ito. Diyan, mag-text ka na lang para makakulit sa mo dyan sa mobile kung saan mag-aarabangan. Dahil tasabot kung saan mas pasil duman sa grupo, naaling sa taas, na pwedeng umagi pababa. Kaya ngunya nakatalagtag itong sa ginubatan and kamaligta BBP. May siyan tayo mga development kayo na mga plano at yan sa press conference. Okay. Yan ta BBP. An sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa follow-up report. Hali po dyan sa luwas ka-interview niya si Mayor Kaloy Baldocan Kamalik. Mientras tanto may follow-up report man kan si Pio Fernandez. Ping, good morning Ping, go. Yes, VP Henry, good morning sa mga parantabay. May relasyon pa sa siring na bagay na mabando bagay ng development VP Henry. Apo. Pinaga-confirmar man ni Dr. Cedric Daet ang overall director man. Halik man dyan ang informasyon man sa ground commander na si Alcalde Kaloy Baldocan Kamalig na talagang dainanin buhay. Mamundo na barita yan sa apat na pasaheros na lunad na yun na buminagsak na Cessna plane dyan sa may Ngimot kan Tulkan ba yun? So ang sistema kanita VP Henry bago yan nag-shift sa araw kayo na mode kan mag-touchdown na duman basado sa pahayag ni Dr. Cedric Daep itong so rescue team pinaisi na kan EDC Energy Development Corporation nagpapadalagan kan Bacon Managed Geothermal Power Plant so mga relatibos kan mga kaparte kan mga biktima ta VP Henry. Roger, so kasubagong aga nag-dispatch na mga alas 3 ning magahon ning dagdag na pwersa na matabang na duman sa pag-retrieve mas dipisil sa pagbaba totoo. Roger, kung kakayanon ang kadifisilan pwedeng so kung mag-alalay ang TOG 5 kung kakayanon pwedeng helicopter ipack-out kung dai dyan sa anuling ang baba kan lifeless body kan mga pasaheros. Ayun. Roger, kung sa kung maging matriumfo susog sa assessment kung kakayanon kan TOG 5 di man ibababa sa headquarters kan Technical Operations Group 5 ang mga lifeless body kan tunad kan eroplanong yan na buminagsak. I see. So diba parang tabi ang options Two options sa pagbaba kan bangkay. O either na duman sa may parte kang anuling o by plane digdi sa may TOG 5 sa kwan mismo ibababa ang bangkay kan apat na mga persona. Roger, positive to that tabi VP Henry. Kaya nga dito sa baguman na so sa ground the personnels nag-dispatch ng dagdag na mga tao na matabang pag baba kayan kung di kakayanon managad kan chopper na i-block out ang duman kasi nibaba digdi sa TOG 5 digdi sa Kamalig ang baba kan mabakay. Sana kayahon ano tagari pigilin ko ngunyan ang kalangitan may bitoon baka maray ang panahon ngunyan. Nalda? Roger, tabi VP Henry. Mas difficile talaga magbaba ito na may mga puro paasan, di ba? Itong mga rescuers na naman. Roger, tabi VP Henry. And ang pinag-considerar so aerodynamics daw. And siyempre makilid bagay ito ni Maray. Difficile na pagmaniobrada. And kaya pinasiguro itong sinidispatchar mo niya ng mga 3 a.m. na personnel na matabang para sa proper retrieval ng mga lifeless body. Anong oras daw ito Anong oras daw mapundo man sa taas sa may crash site nag-move na sinda o day pa pababa na digdi sa may pinag-unabitan ng mga lugar?
Roger, sa puntong yan tabi VP Henry, dahil pa ni na latest Kung naghiro na. info kung nagpupunaan pagbaba kan mga bangkay ta. Basado sa inot ng mga pahig tabi ni Dr. Cedric dahil tabi VP Henry, so Civil Aviation Authority of the Philippines may instruction na dahil paghiroon ang sitwasyon kumbaga may investigasyon na pinaggigibo. Okay. Kaya iyan ang sa tuya pagkukonsidera ron kung ano ang next step ninda kaya na susunod doon asin na gigibuhon sa mga maabot na minutos tabi ni May tugon sukaap na day paghiroon sa eroplano itong mga wreckage na kinabagsakan, tama? Roger, to na tabi ni Henry, iyan sa mga nainot ng pahayag kay ito ni Dr. Cedric Daet na sa indang mga pagdatitripo na iyon ang instruction ka na Civil Aviation Authority of the Philippines na nagkukonduk ka ng investigation na so Airline Accident Investigation and Inquiry Board. Kumbaga sa krimen na nangyari halimbawa di sa ibaba, soko na ma-determinar ka yan kung ano ang mga pasistema sa pagpresema na sitwasyon. Ayun. So may posibilidad na talagang ang puro dararakan mga rescuers ta. So itong kuana sa bangkay lang kan mga biktima. Ano? Roger, sa royan na posibilidad tabi siya dito. Hindi ba? Kaya mapagkasunduan na. Ayun. Sige Ping, salamaton nag-feed kayo sa imong signal ha. Roger. Okay. Roger, haldal kang tabi depende. Yan, okay na. You're coming in loud and clear. Roger, so yun na nga niya tabi depende. Halato na sa nakon ano ang magiging disposisyon na kaini. Igwa din mga pinag-estabilisar na protocol sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Once na nag-touchdown na, yan na rescue team na ganyan na nga nag-touchdown na and gain na din buhay na nakuha yan sa wreckage tabi. Okay. Roger, so haliliti sa luwasan. Ako po si P. Fernandez on the spot report, BCGB News. M in the morning. Henry M in the morning. Salamat, Pio. Magkasunod na report ni Jimmy na salita, may kinaraman mga tugang sa konfirmasyon kan pagkakaabot kang rescue team. Duman po mga tugang sa mismong crash site na kinamumugtagan tabi itong Cessna plane. Mga more or less 350 kilometros, 350 metros. Hali po dyan mga tugang sa crater kan Vulcan mayon. Dyan po mga tugang sa kuan kaya confirm ano? Confirm tabi na dahil na tabi ki buhay ano? Ay nabutan ang mga ano yan, ang mga rescuers mga tugang kaya minapaabot kita ki kuan ki condolences ano? Deep condolences and sympathy para po duman sa pamilya mga tugang kan mga nabayaan. Itong duwang foreigner, mga tugang, tapos sa duwa tabi na sarong piloto, boda so crew, ano? So mekaniko, na kasarabay tabi duman mga tugang sa paglayog mismo kan sinabi ng eroplano na nagpuon ka na minaging Sabadong aga. Ngunyan po mga tugang na konfirmar na dahil na po sinakibuhay kan abutan kan mga rescuers duman tabi sa taludtod mismo kan Vulcan mayon. Okay. Mientras tanto, mga tugang bago si Paring Marilog, tamo na ang report ni Alar Mario. Good morning, Paring Al. Come in. Good morning, Pade. Big bubusol ko niya ni board member Vince Baltasar na matawan dagdag na honorarium ang mga sanggunian kabataan, mag-chairman, kagawad o appointed man. Yan ang nakapalaman sa draft ordinance na first reading pa lang sa ngunyan sa sanggunian panlalawigan. Base sa justification kan ordinansa, ang mga jóvenes iyo ang mga katabang maray sa nation building pag proteger asin pag-promote ng mga programa para sa physical, moral, spiritual, maging mapagbantay man na syudadano asin iba pang bagay na pwedeng maginibo kan mga jóvenes. Base sa Republic Act number 10742, Sanggunian Kabataan Reform Act of 2015, ang Estado responsable na suportaran
ang mga jóvenes. Kaya lang, so mga SK chairman sana, ang may honorarium. Kaya yan ang sa mga rason kung nata dahil na nagiging aktibo ang kadaklan kan mga sanggunian kabataan kagawad. Kulang man ang honorarium kan mga SK chairman. Kaya suiba na pipilitan na maghanap na marayray na trabaho. Kaya napapabayaan na minsan sa indang obligasyon sa barangay. Ngunyan, tigubosol ni Board Member Baltasar na mga LGUs magdagdag ng honorarium sa mga SK officials depende sa budget as in subject for audit kan commission on audit kung mapupwede na mangyari yan digdi sa albay. Ako unang suggestion ko pagdaling ko si amigo, si Board Member Vince, unang suggestion ko dyan pa di. Arogon so style sa gobyerno sa Grodeped yan, performance-based honorarium. Depende sa akong Suday nag-perform ta. Ako unta sa dae, bako gabos ha. Ako unta sa dae, ibang isking ko niyan talaga pabaya. Dako na akong kapitan na kauron. Ay naman, Mapagkalon pa di mahagilap dan mga isking ko niyan. Lalo na yan ng mga kagawad. Ay nako. Totoo yan. Kulog kipayo kan ibang kapitan. Totoo yan. So nag-perform lang ko ta. Yung taonan kigari honorarium. Yan nga na ibang aning SK. Dahil man nagkaling sa chairman, ay bako man gabos, pirabi kan gurang pira dilo sa ubos. Ha? Totoo yan. Diba? Dahil naman, bako arog kang panahon na libre, diba? Kan panahon baga, dahil man honorarium man, ang KB ka ito mga kwanon, may guson. Active, very active. Oo. Ngunyan, dahil naman, ay na, totoo yan. Diba? Pero, kadaklan kan mga barangay. nagluluwas ngunyan, ang very motivating factor kan mga SK, kan iba ha, bako gabos, kan ibang SK, yung honorarium, pag may honorarium, sa kamatrabaho, nagirintrapasin na dyan. Iyo baga. Diba? Totoo yan. Kaya, mo na ba? Pero bagaman ang punto ni Board Member Vince, adalan niya kung kuwab, kung allowed kang kuwa, whatever, pwedeng adalan man ang God. Pero gari performance-based sana, honorarium. Depende sa accomplishment. May mga Diba? sportsman ba gaya? Oh. Ribo. Ay, nako. Anyway, maruluwas iyan sa pag-aadal ka first reading pa man lang ini sa sangguniang palawigan para adalan pa kan mga komitiba na makaligsig kayan base digdi sa draft ordinance ni Board Member Baltasar. Ani ba nga ni bagaso iba ha? Ani ba nga ni gusto nang ipa-abolish yan? Ibalik itong sukan, so gari ang chairmanship kang iskan youth, itaw dyan sa pinakaaki na miyembro kang kagawad sa konseyo. Pwede man, Diba? sa committee on youth in sports ngayon. Pwede yan. Kampano ko araw kaya. Yes. Okay. Kaya naman, tabi, pade, yan ang iba man na informasyon, haling giraray sa Kapitolyo, Alarmario. Thank you. Ringal sa report. Iyo baga di, pero dilo subos, bako gabos tabi, pasensya na po kamo ha. Lalo ng ibatang mga SK, inay ko po na yan ang mga yaon dyan sa sorry tabi, bako gabos ha, bako gabos. An iba, tabi. Ani, yan ang pagkikiri. Hindi ko Abo ko magtaram. Taka ito, nagkaroon sa barang kon mga SK kampanahon, ha? Kaya barang kan reporting mi kayo. Yan ang mga SK, mga matibayon ang magdeliberar dyan sa Sangguniang Bayan, Sangguniang Panlunsod, Sangguniang Panlala, mga matibayon nun yan, kaya nakikilibatan sa mga gurang na mga opisyal. Sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. O yan kaya sa panahon na Board Member Bunape, yan si Atty. Bunafingon yan, sa Kabat SK ang kaya ito, matibayon yan, minadeliberate yan Sangguniang, tako nagkukubalik ito kan Sangguniang Panlalawigan, o yan si kuwan ka ito, yan si Aris na guya na sa daraga. Ay nako, nakikibatian sa mga gurangan na konsyal ka ito, ha? Siya pa sa mga tanda ka ito, basta sa kadaklang itong mga SK, nakikidibate, ngunyan mala, inda ko ng pagigiri, bukan iba. Diba? Headlines kan mga bareta, News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Morning, BP. Good morning sa mga tagbang-tabay. Headlines po niya na pagkaaga. May kinaraman ba magiraray sa Cessna plane na buminagsak dyan sa Pamitisangkan, Bulkan Mayon. May naging pahayag ang opisyal kan Kaap na pilot error
Asa ro sa pigiling na dahilan kang pagbagsakan ses na flame sa Albay. Okay. Pero liwanag kan spokesman kang kaap na ito daang pahayag kang sa indang opisyal bago ba itong pinal opinion sa na ito bilang eksperyensya sa pagiging veteranong piloto. Yun. And tanto sa ibang mga bareta, Japanese Emergency Medical Team napabilib kan Philippine Emergency Medical Assistance Team sa Turkey. Mga drogang kinumpiskar o nakumpiskar na nasa kustodya ka mga otoridad pita imbentaryo ni Congressman Ace Barbers. Ini matapos magluwas sa investigasyon na ibinulgar ka sa PDEA official na ang mga tipster instead na kwartang agadon pigagad 30% ka na kumpiskar na droga. Salbatana pa rin. Ano na yan? Ano na yan? Ay, nako. Walang katapusan ito. Nagara so effort baga ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero ako yan, hindi. Abang para taram, bata maaga. Okay, sa ibang bareta. 30% pa lang 30% na pigagat. ang komisyon. Kaya, inventaryon tangay ka, boss. So, mga nakumpiskar kan NBI, nakumpiskar kan PDEA, nakumpiskar kan mga pulis. Inventaryon nga ka, boss, yung kung kurpira yan, kung kumpleto pa. Pag may inventaryo, ang nagbulgar mismo, so head kang PDEA. Salbatana. Ito sabihin niyo sa hanay ninda ito kay Arong Gana na pag-ibon. Ano na, kung pinagbigyan, di nakabalik sa merkado. Pero ilumati pa dito siyempre, di ba? Rinilis na ta, basta nga 30% sa kuya dyan. Tan rason ni Congressman Ace Barbers, dakulong yung nakumpiskar, pero dahil akong nadadangog na bareta, kung Na? iba mga di iton, na may rin auto sinulo na droga. Napotay naman ang ganito. Iyan na nga po. Ay. Kaya, inventaryon ta nga, inventaryon ta. Ano ba yan? Okay, Senado mabilog din Oversight Committee, tanganing magbantay o mabantayan ang implementasyon kan RCEP. One-stop shop center kan Department of Finance, parumpag ni Presidente Bongbong Marcos. Pagtiripon entry kan Senado asin European Parliament, naging matarayumpo. 500 na urban poor, masabay mo niyan aldaw sa alay lakad ka mga katutubo kontra sa Kaliwa Dam. Estados Unidos, suportado ang Pilipinas sa operasyon kan Pilipinas sa Ayungin Shoal. Dagdag na singil sa mga pantalan, di ba investigaran ni Sandor Rizong Tiberos? Mantang terorismo sa nasyon, dakulaan ang binaba sa tabang ng Australian government, sigong kay Secretary Galvez. Transport Group, diskinado sa lipot na plaso kan LTFRB para sa modernization program. Sabi mga traditional jeepney, partikular sa Manila, hanggang Hunyo 30 na sana. RCEP, magkakatabang para makainganyo ni Mas Dakol na negosyante na magnegosyo sa Pilipinas, sigon sa mga opisyal. I-update ang mga headlines kung yan na pagkaaga, ang mga buwan detalyes, 6 o'clock, as in 7 o'clock sa mga breaking news kas kan DCGB, ato dyan kang BYC Enterprises, anapon sa na Mr. Mrs. Rolly Marisa Calio, dyan sa Orsad, Legazpi City. Basta radyo ay BYC yan, 24/7 konektado ka mo, maski daing load. From Newsbase, ini po si Mardila with Jenny, ang Newsbase, good morning. Sulugan payo kung nga na Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Ay, nako. Ano na kita? Madali lang mga pag-iri. Basta-basta untam mo na sa mga reactions. Nag-file up sa reactions na nga na aga. Sabi na, Henry Day kita magnalas kung ang ibang SK sa ngunyan wara kamugtakan sa Senado nga ni baga iyuman. Sabi kan texter ta duwa man sa nang meaning kang SK igwang sobra kahigos igwa kay sobra kahugak. Iyo di na-discover na tabi migo sa mga lifeless body nindan sa mismong crash site. Ayun na, okay na migo ini Sabi kan texter ta rest and peace to their souls. Iyo po bagay pangadji ta sinda. Happy 63rd birthday po. Good health and longer life kay Muriel Marmol. Pinakamarahayon ming tugang. Salamat sa Diyos tinaw siya sa muya para kami damayan. Yan Happy birthday po. Good morning barangay officials baga po igwaman dapat performance basis. Pwede man di ba?
Ma'am Ruby, good morning. Maray kami kay itong panahon. May gusong kami na mga SK. Iyo totoo tabi, Ma'am Ruby, ha? Nagkakaigwat tabing comparison, ha? Dapat sa gabos na sanggunian, performance-based ang uuni nga ni pala, no? Di ba? Pala, so, ano yan, ha? Pareho so naging ideya ni board ni dating Councilor Chito Baldo, dapat na sa ibang sanggunian, performance-based ang honorarium. Iyo, totoo tabi yan, ha? Magpailing ka mo ng trabaho sa kakatabang ki honorarium. Bako na sigang sigang toko-toko mo dyan, dahil mang kipigigibo sa barangay ko ng pigigibo, tapos may honorarium, ha? Come to think of it, sabi kan texter ta, kung nadagos po nakagan kiilaw ang Mayon Volcano, tiba day mangyari itong di-descuido, ta nailing ko takang piloto sa peligro. Dahil man ito tabi mo sing, mailing, taaga, aga bagay, sa bagay, mananggan aga, buda may mauran, pang-anom ng aldaw ang pagkras kang sis na plane, ano na ba ya? Ayaw na may go, minabot na damandan orense, ha? Good morning, Tabi! Kay Jonas Rosal. Okay na, yan mga reactions natin sa Globe number. Mamaya, sa Smart tayo. Mientras tanto, aramon tayo na ang report. Hali po dyan sa luwas kay ba si Ans Galero. Oras natin, 10 minutes bago mag-alas 6 in the morning. Good morning, Ans. Come in. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Tranquilo on Albay District. Mientras tanto, drug launderer iningunyan an apod kan Pideya Bicol sa literal na naging operasyon ninda kontra sa illegal na droga sa probinsya kan Masbate dahilan sa anduwang personang nadakop ninda na nagpapabakal ni na Shabu. Literal na kinaag o itinago sa mga detergent sachet na sendang tigpapabakal na tigtutubo ng Shabu. Susug sa report mo niyan kan Pideya Bicol ang mga naarestar sa ginibong operasyon kan Pideya Bicol sa National Road kan Purok 3 Barangay Maradilla Palanas Masbate na midbida na sinda Ronnie Banda Adige asin man Martin Daniete alias Norton Longhair sa nasambitan ng operasyon na kumpiskar sa mga personang ini sarong transparency ni Shabu na may kantidad 25,000 pesos asin may gabat na 5 gramos. Alagad ka nagkondusir pasinda ni na pag-body search sa mga personang imbelto sa illegal na operasyon o illegal na droga, nakuhaan pa ini na maabot sa 50 gramos ni Shabu kung kaya uminabot sa total na 375,000 pesos na kumpiskar ka na mga operatiba kan Pideya Bicol. Sa ngunyan, ang mga personang ini nasa kustodya na kan mga otoridad para sa magkakanigong disposisyon asin man ang paghampang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 o ining Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ito EVP yan informasyon, Ans Galero, DCTV. Mga mahiguson, congratulations tabi mga miyembros kan Pideya. Buda sa kapulisan ta, ha? Saludo po kami sendo, ha? Pero naman sa Manila, makangirang pigurunan. Higos ka sa likod kang higos sa lokal. Sa Manila, makangirang piguro nilang so headline ni Pading Mar. 30% na, may commission. Napig babalik sa merkado sa mga Shabu. Kan iba duman sa Manila. Ay, indatado. Sana dahil mga mahigustang mga Pideya digdibo dahil mga kapulisan tama. Ano yan, mapagal. Kasi ng trabaho. Tado man, iba man ang nagiging sistema sa National Capital Region. Susog sa expose ni Congressman Barbers. Buda tabi kaniba pa nindang mga opisyal. Henry M. Gabos nalunad kang ses na gadan. Iyo po. Dahil na po ki buhay. Dahil nabutan sa tuya tabi ng mga rescuers duman. Ha? Happy birthday po kay Bro RMG Corinthians Den Año Nuevo from Guardians Backup Force International Albay Chapter Region 5. Happy birthday po tabi sa mga kwanta, ha? Mga birthday celebrators nganyan. Dagdag gastos lamang iyan na honorarium yung mananggad adi. Happy birthday po kay Arlene Kanang Kabugaw. Retrieval team po. Salamat, ha?
Wala lamang dyan representative ng Australian Embassy sa Kamalig. Edik, gero dahil naman po kayo kay Puhan. Ha? Yan naman po nagginagdigdi. Great ko tabi ang teacher, may degree sa Tabaco National High School at tabon hinda. Pipalag ang mga estudyante, pero sinda talaga? Sige daw. Tayo pa double check ta daw ini, ha? Okay na to. Happy birthday po sa kayong pamangkin na si Ernesto Iggy Dado Gonzales, kang San Rafael Santo Domingo Albay from Tito Badi. Happy listening po sa Mayon Black Lava Eagles Club, lalo na kay Kuya Ray. Good morning sa Gabos. Hula, okay na to. Bueno, Jomar bien, mga tugang maidagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Kamin Jomar, good morning. Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Planong ibalyukan na gobyerno kan Tambaco ang Sentrong K Therapy and Rehabilitation Center hali digdi sa Commercial Center kan Syudad kan Tambaco, pasiring sa ibang lokasyon. Ini ang kinumpirmar ni Mayor Crisel Agman Luistro sa pagsabi na ang presenteng namumugtakan kan Sentrong K Therapy and Rehabilitation Center kang LGU iyon sa indang planong ipaarkila sa mga nagninegosyo dahil ta mismong yaon sa pinakasentro kan Syudad kan Tabaco ang nabubugtakan kaini asin mas magayon magagamit bilang income generating sa income generation kan lokal na gobyerno kan Tabaco dahil lang kaini ipinahayag kan alkalde na nagbisita na sinda sa Siga Memorial District Hospital para maghanap din posibleng lugar asin ang napipili ninda na pwedeng bugtakan kay ni iuan Medical Arts Building sa naunang bitan na hospital. Susuk sa alkalde kung maaprobaran ini, mas magayon ini na dumana sa naibugtak sa naunang bitan na lugar dahil anta ang pigsisirber man kay ni iuan bilog na Primer Distrito kan Albay. Presenting lokasyon niya na babayaan na iuan ipapaarkila ini sa mga negosyo tabi VP Henry para magdagpa ang income kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat Jomar sa report. Mientras tanto, Joshua Bino, mga tugang may dagdag man na bareta, hali po dyan sa lawas. Kaming Joshua, good morning. Yes, good morning Tabi VP, good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag pang bareta, kung bako nakakakagat, nabubundol ki motorista, may nakausanin aksidente. Ini VP ang sitwasyon na minsan kikausakan mga baralaw-bagaw na mga ayam sa palibot. Ang problema pa, dipisilo ng mahanap ko na antag sa diri. Pasadungon yan sa record kay Legazpi City Police. Sarong motorista ang idinalagan kasubanggi sa ospital. Matapos na mag-orosamod, kan mabundol kan sa iyang motorsiklo ang sarong ayam. Tusog sa record, binisto ang biktima na si Kyle, 27 anyos kan Barangay Gugun, Legazpi City. Sin ang backride kay ning si Venus, 28 anyos man dyan Barangay Bigaa. Pigsusoy-soy kay ni ang Peñaranda Extension sa Barangay Bonot, pasisiring sa Barangay Bugtong. Kan mabangga kay ni ang sarong ayam. Nag-orosamod, rason para magsaparnin runga sa lawas. Buon, kan mga tuminalikod na mga aldaw. Bako sa na VP aksidente sa tinampo. Ipapabot sa tuyang report. Kundi pati mga insidente na nakakakagat ini. Kung magigirumduman bagatabi VP so insidente kay ito sa Barangay Baybay, Legazpi City. Kung sa insarong ayam sana, kuminagat ninna sa unsing mga individual. Ang problema pa ngunyan, dipisilo ng hanapon, ang may sadiri kan ayam. O yan ka sa bago sa may kuam, habang paigda ko sa DCGB, o yan sa may, ano ini? Sa may, ano nga ng lugar iyan? Sa inutan kan, hampangan kan Jollibee? O yan sa may, basta yaw yan na, tinampo dyan sa may Evangelical Church, yan na crossing dyan. May nagdadalaga na ayam na brown, magayon ng pating ayam. Color brown, magayon na ayam. Pigbubukod niya sa sarong ayam na makanuson. Bukod-bukod niya sa makanuson na ayam. Gisgiso na ayam. Bukod-bukod ka sa color brown na ayam. No, sa kabaga. Dipisilo niyang bipis lalo sa mga motorista talaga. Okay, di ba? Kaya inda, dapat tama si Dr. Manny, mag-enforce na kimagabat-gabat na penalidad. Buda, haranapon naman sa dirikan ayam. Roger to that.
Alright, yan tabi VP, mga dagdag tang impormasyon, kay bahan ko si Kuya Boy sa mobil, Joshua Bino, DCGB. Okay, sige. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman sa morning hirit. Aram daw nindo mga tugang na saro ang ballpen sa mga panginot na gamit kan mga estudyante na nagadepende daw sa kolor. Mga tugang an impakaini sa sarong estudyante o sa sarong persona. Nagbuburotuan malalay na kolor nin tinta nin ballpen ngunyan, asin po klase nin ballpen. Pero napag-araman mga tugang na ang kolor blue na tinta nin ballpen, yun ang nakakatabang para mas makusog ang pag-aadal asin marumduman ang pag-intindi kan mga estudyante sa sendang mga leksyon. Sigon sa pag-aadal sa health journal, ang color blue mga tugang ang pinakamagayon na gamiton sa pag-eskwela ni Naki, ang blue ink ballpen o maski ang blue highlighter nagkakatabang datangani ma-improve ang pag-intindi asin o kaya pagsabot kan mga leksyon asin siring man sa pagbabasa kan mga aki. Sigon man sa pag-aadal sa University of British Columbia, nagagamit ng color blue ang na ballpen sa pagsurat. Iyon nagkakatabang sa pagpakarhay nin sa tuyang memorya, lalo na pag-abot sa brainstorming. Asin inip daw nagkakatabang na magtaon ng inspirasyon sa creativity, asin eksplorasyon ng bagong mga ideya sa mga nag-eskwilang mga aki. Yan talaga. Color blue pala databean nakakatabang sa mga aki para lalo na magkusog ang ng memorya susog mga tubang sa pag-aadal kanuang grupo. Health Journal asin persiring man po ang University of British Columbia. Kaya daw kayo gari ang bulping ko puro blue garo kari color blue to pero kada lang garo itom ito kaya maluya sa pagdakop pa kan leksyon. Mga tugang iyang pampaningit sa morning hirit sinurat ni Joyce Exiha, intern sa morning hali po mga tugang sa Bicol University. Paningit sa morning hirit. Magbabalik po kami. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisigurado mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow!
Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na Lakaw asin maghiras. Sa programang ini sa indong makakaiba si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ang today's spaghetti sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price na 115 pesos and 25 centavos lang. Mag today's spaghetti sauce na. Ang wais spaghetti. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang uyo na po ni Talyes kan headlines kan mga bareta. Nga na pag-aga sa GB News Express habang kamo dyan nagkakape. Ha? Habang kamo dyan nakatutok mga tugang sa DCGB gamit po ang Jim's Coffee. Para po sa maugmang pag-aaga, mga tugang sabayan po rin pag-inom ni iba-ibang variants kan Jim's Coffee. Available yan sa mga drugstores, groceries, supermarkets, mga iba pang mga tsindahan. Diyan po mga tugang sa tuyang kapalibutan. Kaya po mga tugang pagmakape, dapat po Jim's Coffee. An sa tuya tabing kape. Igwayan ki iba-ibang ingrediente, siling po sa agaricus mushroom, spirulina, ganoderma, Korean ginseng, na napatunayan na nakapagpapakusog mga tugang kan sa tuya tabing immune system. Para man duman sa mga kalalakihan, ang rekomendasyon po sa Endokan Jim's Coffee, iyo po ang Jim's Korea Black Coffee with Ginseng. Para po naman sa mga kalalakihan, ulitin na po, Jim's Black Coffee with Ginseng. Available yan sa mga tindahan, sa tuyang palibot, mga groceries, dito po sa Legazpi, asin sa probinsya Canalbay. Headlines, mga tugang kan mga bareta, ngunya na pag-aaga, rescue operation para sa 4 na pasahero kan buminagsak na Cessna 340A. Ibinalyo na sa retrieval operation sa kategorya o retrieval operation category mga bangkay, mga persona na sakay kang eroplano dahil na po rin buhay kanabutan kan rescue team. Mayor Awinbaldo kan Kamalig, standby contingencies asin aktibong koordinasyon sa gobyerno lokal minasakop sa danger zone asin pag-asa pagrekomendar kan FIVOX pilot error saro sa mga nahiling na dahilan kan pagbagsak kang Cessna plane sa Albay. Senadong mabilog ng Oversight Committee tanganing babantayan ang implementasyon kang RCEP. Japan planong maglansan ng panibagong round din COVID-19 vaccination sa Mayo. Kapag ninegosyo, Pilipinas dapat na handa sa kompetisyon sa pigusulong na RCEP. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal.
ibinalyo na po sa retrieval operation ang dating rescue operation na pigilansar kang incident management team para mahanap ang mga pasahero kang buminagsak na Cessna Plane 340A na eroplano sa taludtod kan bulkan mayon. Ina ni pinahayag ni Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig na iyo ang nag-serving ground commander kan IMT. Enot kini tinawan nindo ni Mayor Kaloy Baldo na nasa high priority ang proteksyon sa buhay kan mga personahe sa nagsakat sa taludtod kan bulkan mayon, kun kaya pigkonsiderar nindan flexible execution kan mga plano tanganing maiwasan ang mas pangpeligro na posibleng magresulta sa casualties. Ang Cessna 340A na hiling na buminagsak sa 6,500 pie above sea level o 350 metros hali sa bunganga kan bulkan mayon. Pigla o manas ang unya na aga mapaluwas sigurado in update ang IMT may kinaraman sa pigigibong operasyon na makuha sa mga pasayros kanakugpa na eroplano. Dain na po mga tugang nin proof of life sa Rickades kan Cessna 340A sa taludtod kan bulkan mayon. Inang kinumpirmar nin the overall operation head Dr. Cedric Daep as in incident commander kan incident management team Mayor Kaloy Baldo sa eksklusibong entrevista kan DCGB News. Ini matapos na maabot na kang rescue team ang crash site as in nahiling na daynan in buhay ang mga biktima. Sigon kay Daep na paisinaman kan mga kan Energy Development Corporation o ADC sa pamilya kan mga biktima ang nangyari sa sendang mahal sa buhay. Ngunya na aga, nakakonsentrar na o sa operasyon kang retrieval team na maibaba ang bangkay kan mga biktima sa paginin pagpaasan sa mga inipaibaba o kung kakayahon gagamitan ng chopper kan Tog 5 depende sa sitwasyon kan panahon asin paros sa palibot kan bulkan mayon. Pigalaoma na maiba may bababaan mga bangkay sa may parte kang anuling kon ground operation asin kon sa paagan ng helicopter sa Technical Operation Group 5 o TOG Headquarters maibaba sa lumang Legazpi Airport. Mientras tanto, mga tugang gobyerno provincial Kanalbay nagalaom na susuportaran kan Legazpi City ang Magayon Festival. Al Armario sa dagdag na report. Naglalaom ang gobyerno provincial Kanalbay na kaya kontrahon dai malo anin politika ang pagbuhay giraray kan Magayon Festival sa maabot na Mayo 8 sa Code 21. Dahil planong tugdukan ng mga food stalls as in stage ang Governor Locsin Street o parte kan Governor Locsin Street, parte kan F. Akinde Drive, pasiring sa may atubangan kan Astrodome, asin an tinampo sa atubangan man kan Kapitolyo na City Road. Sinabi ni Board Member Attorney Melissa Abadesar Medilia, Chairman Committee on Tourism sa Sangguniang Panalawigan, napigagad niya naman ang suporta kan mga pagiriba na makioron o makikoordinar sa siyudad na magamit ang tinampo. Panunutaran, bako maray ngunyan ang relasyon entre kang probinsya as in Legazpi City dahil sa pagkatanggal kay former Governor Noel Rosal. Alagad nagalaom ang mga opisyalis kang probinsya na daiman isasayuma kan siyudad ang parte kan City Road para sa selebrasyon kan Magayon Festival sa maabot na Mayo. Alarmario, DCGB. Ipinagrekomendar po kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang pagkakaigwan ng standby contingencies as in aktibong koordinasyon sa gobyerno lokal na minasakop sa danger zone as in sa DOST Pag-asa para sa weather updates kasunod kan pagpapadagos na search and rescue operation sa buminagsak na Cessna plane harani sa bunganga kan bulkan. Sabi so kan PHIVOLCS, sabi na pinagmidbid kanahin siyang urgency kan sitwasyon para sa search and rescue mission kon kaya ipinagtaong kwenta ini sa LGU. Kasud matayumpong naibaba na kan Philippine Air Force ang 15 mga personahes kan Bureau of Fire Protection Special Forces mantang padagos pa ang pagtukad kan mga veteranong mountaineers gikan sa Federation Bicol Mountaineers as in Mountaineering Federation of the Philippines. Matatandaan, nainutang nagpaluwas ng abiso ang PHIVOLCS sa peligro na pagtukad dahilan sa irarom kang alert level 2 kan bulkan.
mantang nasa laog kan 6 kilometros na permanent danger zone ang crash site. Dahilan kani siniguro kan gobyerno lokal nan mga professionally trained personnel ani pig-deploy sa operasyon handang sa anuman na peligro aron kan bigla na pag-alboroto, pagsabog asin rockfall. Pag-ayos nin ruta nin mga pampasaherong behikulo sa Albay pigadalan kan gobyerno probinsyal. Ans Galero sa report. Pinag-aadalan ng unyan kan gobyerno provincial kan Albay and mga posibleng pagbabago na i-implementar manungod sa 120 na existing ruta ng mga pampasaherong vehikulo sa probinsya. Sinabi ni sa DCGB News ni Provincial Planning and Development Office Head Arnold Onrubia na may mga nanotarang overlapping na ruta kung di kinakaipuhan na mapag-adalan ang Local Public Transport Route Plan o LTPRP asin man na posibleng ibaba sa 29 na sanaan ruta para mas maging smooth ang dalagan kan mga pampublikong transportasyon sa probinsya kan Albay. Kaptang kan pahayag ni Onrubia. So itong planong ito for the LTTRP is the minimum requirement prescribed for the issuance of franchises. So this shall form part of the local transport plan of provincial government of Albay. So yaon po kitang ngunyan digdig to finalize the route, yung route plan ng transportation sa province na. So ang pinaka-main stakeholder na po digdig yung mga operators. Mentos tanto sigod man kay Gobernador Atty. Edsel Grex Lagman nakulaan magiging katabangan kay sa sektor ng public transportation sa probinsya kan Albay mantang naglalaom siya sa katuwang an LTFRB, DILG, DOTR asin iba pang mga opisina asin man stakeholders talagang marirealisar ang modernization in public transportation sa probinsya kan Albay. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Gigibuhon po sa Mayo 8 hanggang 21 Magayon Festival 2023. Sigon sa chairman kan Committee on Tourism na si Board Member Attorney Melissa Abadesa, matapos makalisan pirang taon na day pigi-celebrar ngunyan padagos ng preparasyon para digdi. Saro sa mayor na pigtutukan sa nasabing aktibidad iyon pagkakaigon ng problema sa trapiko kung kaya padagos ining pig-adalan. Mientras sa sinabi ni Provincial Tourism, Culture and Arts City Head Kudoro Ticolye, nakalatagnan manalain na aktibidades mantang padagos ang sain ng koordinasyon sa gobyerno provincial Kanalbay asin sa Legazpi nagkapira sa mga aktibidades yung sports activities para sa mga miyembros kang LGBTQIA Community Drum and Lyre Corps Competition kang LGO Night Concert asin ang Beer Plaza siring man ang pigahalat na kadaklan iyon daragang Magayon 2023 competition. Mga tugang dagdag na report, minor de edad na mahabas na dakop sa Ginubatan Albay. Jimmy nasalita sa report. Nadakop na sa Puro 4 Barangay San Rafael sa Ginubatan ang konsideradong recidivist na minor de edad na suspitsado sa mga kasong harabasan sa nasabing banwaan. Sinabi mismo ini ni Ginubatan Chief of Police Larry Prepotente kung saan maaga igwang linaw gini sa Rizari Store sa Barangay San Rafael. Ang biniktima pagrugaring ni Navy Officer John Opiana, 34 anyos kung saan mga bandang alas 3 sundo alas 4 nin maaga nagimata ang Navy Officer dahilan sa kaluskos sa compound kan sayang harong. Kan pinagberipikar na discovery bukas na ang backdoor kan harong asin nalaog na ang tsindahan asin mismong harong kan biktima. Kinaagahan kasud may pinaabot sa mga pulis ang nangyari sagkod nagkonduser nin investigasyon ang mga inikon sain anatabag iyo ang Galaxy S9 na cellphone. Nag-uruli ang mga pulis sa headquarter, liwat naka-receive nin phone call ang mga inigikan sa tagsadiri kan tindahan, nag-informar na nadakop ang suspect kung sa'y nagtago ini sa rooftop sa kataning naharong kan biktima. Palibasa na tublag dahil na nakaluwa sa compound ang suspect imbes nagsakat ini sa rooftop, duma na nagtago, nag-aga. Dakop ang suspect dahilan sa palibasa aldaw na nahiling na inikan mga kataraning dakop ang sospitsado mantang durante kan rekisahan inikan mga pulis na kuha sa poder kay ni
na warang cellphone plus driver's license kan Navy officer sinakuaan sarong balisong. Sa ngunyan, ang mahabas na sa kustodya na kan ginubatan PNP para sa nagkakanigong disposisyon. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Pangatugang nasa 397 mga ayam ang nabakunahan ng libreng anti-rabies vaccines hali po sa Albay Veterinary Office sa Pagikan Daragam Municipal Agricultural Services Office kanikalis ng simana sigon sa MS o Daragam Municipal Agriculture Services Office ang sa indang mga personalis naglibot sa harong-harong sa barangay Bagumbayan asin Malabog. Mantangan mga bakunang ibinakal kan lokal na gobyerno kan Daraga. Nagabot naman pigproseso pa asin pighanda na maging schedule kan vaccination. Nangapudan ang grupo sa mga tagsarin na ayam na bakunahan ang sa indang mga atama na ayam tanganing masiguro ang kaligtasan kan publiko. Ang lakdang na ni parte kan pinaigot na kampanya kan lokal na gobyerno kontra rabies. DepEd Bicol kakaipuhanon ang tabang kan mga external stakeholders para sa pag-repair kan nadanyara na classrooms dara kan linog sa Masbate. Joshua Bino sa report. Kakaipuhanon ang tabang kan mga external stakeholders tangani matabangan na mahirahay ang mga may major damages na classrooms duman sa Masbate darakan tuminamang linog kang nakaaging simana. Ini ang sinabi ni Department of Education o DepEd Bicol spokesperson Mayor Humamil kung sa intigun sa iya pwedeng ihagad din tabang kan mga apektadong eskwelahan ang mga damaged classrooms sa paagi kan brigada eskwela. Sinabi ni Humamil na talagang dakulman external stakeholders unwilling nang magtabang para maugmaman giraray na makabalik ang mga estudyante pagklase. Mientras tanto, sa mga classrooms man na igwaning minor damage, pwede naman maipahirahay sa paagi kan MOOE. Pantang sa mga totally damaged classrooms, iyon i-report kan DepEd Bicol sa indang sentral na opisina. Tangani ng ma-refer man sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Susog sa pinakahuling record kan DepEd Bicol, igwanin 195 mga eskwelahan sa Masbate ang nagkaigwaning damages ang mga classrooms sa kan linog. 57 ang totally damaged na classrooms, 194 ang mga classrooms na may major damage, bantang sa 192 man ang mga may minor damages. Mga dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta, duwang tricycle drivers sa Tabaco o kaya sa Primer Distrito Canalbay, arestado sa aligadong kaso nin panlulupig. Report kay Jomar Bien. Naaresto na kan mga otoridad ang duwang tricycle drivers na 4 na taon na nagtatago dahilan sa kasong rape pa. Ang mga ini na arestar duman mismo sa Atimonan, Quezon, Kanakalis na aldaw. Sa informasyon na nako kan DCGB News, ang mga suspitsado iyuan sarong 28 anyos na tricycle driver na residente kan Barangay Suwa, Malinaw, Albay, asin sarong 51 anyos man na tricycle driver na residente kan Barangay Basud, Tabaco City. Ang duwang ini napagaraman na nagtago na duman sa Barangay Tagbaking, Atimonan, Quezon, na magpuon kan maaraman na igwang warrant of arrest na pinaluwa sa Sainda na nakaliis pang Marso 2019 sa kaso na rape. Ang mga elementos kan Special Operation Unit asin Intelligence Division kan Regional Office number 5 kan Philippine National Police kasabay ang Antimonan Municipal Police Station ang nagkaigwaning operasyon kan nakaaging aldaw kontra sa duwang ini na nagresulta sa matrayumpong pagka-arestar sa duwang suspitsado. Ang duwang suspitsado pinag-turnover na digdi sa Malinaw PNP para hampangona ang saindang mga kaso. Yan ang report, Jomar Bien, DCG. Alas 6:24 oras mga tugang sa Pilipinas. Abangan po sa samuyang pagbabalik. Pilot error saro sa mga pigihiling na dahilan kan bagbagsak kang Cessna plane sa Albay. Mga drugang na kumpiskar o nasa kustudya kan mga otoridad paimbintaryo ni Congressman Ace Barbers. Senado mabilog ng Oversight Committee tanganing babantayan ang implementasyon kang RCEP.
Magbabalik po ang GB News Express makalipas Kenny. GB News Express. News Express. GB News Express. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong maglutuin, magical. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nay, saklin niyo po. Ito na lang ba? Naku, bibili pa ako ng gamot. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa bulsa. As much as 85% ang matitipid sa dekalidad na generics kumpara sa leading brands. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express.
Mga tugang pigihiling po kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP anang gulong pilot error sa pagbagsak kang Cessna plane sa Kamalig Albay. Sigon kay CAAP Deputy Director General for Operations Edgardo Diaz, na base sa posisyon kang wreckage kang Cessna plane, dahil sunod ang kan piloto o dahil nagsunod ang piloto sa designated airway pasiring sa Manila na Whiskey 9. Nagluluwas na imbes na magliko sa wala ang eroplano, nagagini sa tuo mantang nakaposisyon sa northbound. Nagngalasman si Diaz dahil ang buminagsak na Cessna plane nakuha sa restricted zone. Sinabi niyang ang training kan mga piloto iyo ang likayan ang mga bulod na parte para makusog ang parosdig dahilan ta makusog ang parosdigdi. Sinabi ni Diaz na apwera sa posibleng may diferensya ang eroplano. Sigurado nakakulangan sa ensayo o training ang kausa kan pagbagsak ang eroplano. Alagad piglinaw ni CAAP spokesperson Eric Apolonio na ang pahayag ni Diaz bako pa man pinal na resulta kan investigasyon kan sa indang investigador. Ang statement ni Diaz base sana sa kaaraman asin eksperyensya kay ni bilang sarong veteranong piloto. Binisita po mga tugang kan Japanese Emergency Medical Team and base kan o kaya ang base kan Philippine Emergency Medical Assistance Team o PEMAT na nakadeploy sa Turkey. Ang mga iniyo ang mga representante kan World Health Organization WHO Emergency Medical Teams Coordinating Cell sa impormasyon hali sa Office of the Civil Defense parehong naghiras ang mga ininin kaaraman manungod sa emergency deployment strategies and protocols mantang napabilib man ang Japanese team sa PEMAT Information System pigagamit na Information Management System kan PEMAT sa field iyon digitalized information system kung sain gabos na sa indang pigprosesong informasyon sa binugtak na field hospital sa Turkey digitalized as in arog o digitized arog kan sistemang ipinapautob sa mga fixed hospital gabos na field hospital services as in reporting epesyente paperless, integrated as in real time kung saan pwede ning i-access mas kadayang internet connection. Inumaw kan WHO ang PEMAT dahil on time ang mga ini kung magsumiter kan sa indang daily report. Pinapari-inventaryo po ni House Committee on Dangerous Drugs Chairman as in Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers ang drogang na kumpiskar o nasa kustodya kan gabos na law enforcement agencies kaibahan ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, Philippine National Police as in Philippine Bureau o kaya National Bureau of Investigation. Sigon kay Barbers, kamabutan ka rin na maaraman kung nakikimpitan as in ibinabalik sa tinampo o pigpapabakal ang mga nakumpiskar na illegal na droga araw kang ginatos na kilos ng droga na nagkakantidad ng milyon pesos na nakumpiskar sa magkasiparar na operasyon sa Manila as in probinsya kan Quezon. Sa pagdangog kan committee ni Barbers, ibinalugar ni PDEA Director General Moro Virgilio Lazo na may mga impormante na gustong katrokis kan tip na sa indang itatao yon 30% ka nakumpiskar na illegal na droga. Para kay Barbers sa nasabing informasyon, nahali kay Lazo nagpapahiling na seryoso ang problema sa ipinagbabawal na droga. Tinawanin doon ni Barbers na bako nang nagluluwas na bareta manungo o dakol nang nagluluwas na bareta manungod sa darakulang drug bust pero bihira ang report na rinaot o sinulo ang mga nakumpiskar na drugs matapos ang operasyon. Mabilog pa ang Senado ng Oversight Committee para mabantayan ang implementasyon kang Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP matapos paboran kan Senado ang ratifikasyon digdi. Sigon kay Senate President Pro Tempore Loren Legarda nan bibilogo na Oversight Committee bilang kasimbagan sa mga pagduda kan mga stakeholders as in mga nagkukontra sa RCEP. Imomonitor man digdi ang mga support program kan ahensya nin gobyerno para sa micro, small and medium enterprises o MSMEs as in agriculture sector para maalalayan sa tahaw kan implementasyon kan free trade agreement. Siniguro man ni Legarda
nan mga rekomendasyon na isinumiter kan opositor kang RCEP iyuan nakapalaman sa resolutory clauses na kan resolusyon tirawan doon kan senador na igwang piglatag na support programs ang gobyerno na pabor sa mga paraoma asin para sira siringman kan mga programa para sa indigenous people ang kababaihan asin iba pang marginalized sector. Siniguro ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang full commitment kan ehekutibo para gumana o maging epektibo ang RCEP asin inima poon sa trayumpo kan implementasyon kan development programs kan ibang sektor lalo na ang agriculture sector. Iparumpag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang one-stop shop interagency task credit and deep duty drawback center o OSS Center ng Department of Finance sa Administrative Order No. 4 na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Nakapalaman ang trabaho ng proseso asin pag-issue ng tax clearance certificates asin duty drawbacks ibabalyo na sa Bureau of Internal Revenue asin Bureau of Customs. Nakapalaman man sa direktiba na gabos na assets asin liabilities kan OSS Center ibabalyo sa DOF susog sa auditing laws, regulation and rules. Ang direktiba kang presidente susog sa rekomendasyon ni Finance Secretary Benjamin Diokno matapos marama na nagkapirang OSS Center officials asin employees ang nakagibo ng serye ng tax credit scams na nagkakantidad ng billion pesos sa loob na nagkapirang taon. Nasabing lakdang man susog sa right sizing policy kan Marcos administration. Naging matarayom po daw ang dialogo mga tugang kan sa pagultanan kan mga senador asin mga miyembros kan European Parliament. Sigon kay Senador Francis Tolentino, Chairman kan Committee on Justice and Human Rights, na naging fruitful ang resulta kan pagtiripon sa pagultanan kan EU Parliament Subcommittee on Human Rights kung sa tinukar ang iba-ibang issue may kinaraman sa diretsong pantawo. Nagpasalamat man si European Parliament Delegation Head Hannah Newman na sa mainit na pagserbi o pagresibi sa enda kan mga senador. Midbid ni Newman ang mga overseas Filipino workers nagatrabaho sa Europa na dakula ang naging ambag sa industriya kang European nations. Siring man makusog na trade relations kan Pilipinas asin EU. Inako kan EU Parliament Delegation na naadit sinda sa war on drugs asin sa extrajudicial killing sa nasyon sa mga nakalis na taon, pero kinaugma maninda nakatutok mo niyan ang gobyerno sa rehabilitasyon asin prevention. Mientras sa sinabi ni Tolentino na malinaw nindang ipinahayag sa EU na daing jurisdiction sa nasyon ng International Criminal Court of Justice dahilan kan padagos na pagkontra kan gobyerno sa investigasyon sa drug war asin may paliwanag man sa delegasyon ang isyu kang extrajudicial killing. Siring man ang posisyon manungod sa resolusyon na nagdidepensa kay Presidente Rodrigo Duterte kontra sa investigasyon asin prosecution kan ICC. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang niya na pag-aaga, nagpahayag po ng suporta ng Estados Unidos sa Pilipinas may kinaraman sa legal na diretso asin operasyon kay ni sa West Philippine Sea. Kaibahan ang bisinidad kan second Thomas Shoal o Ayungin Shoal na pigrekonoser kan 2016 arbitral ruling bilang parte kan exclusive economic zone ka nasyon. Inanasigurasyon ni U.S. Defense Secretary Lloyd Austin III sa iyang pagipagoron sa telepono kasuhapon kay Department of National Defense Officer in Charge Secretary Carlito Galvez Jr. Pigsiguro man kang Estados Unidos kasunod man kan insidente kan Pebrero 6 kon sain pigurutukan kan Chinese Coast Guard nin military grade laser ang mga tauhan kan Philippine Coast Guard vessel BRP Malapascua na legal na nag-operate sa Ayungin Shoal sa paghuron kan duwang opisyal sa giraray ang tinamanin doon ni Secretary Austin ang nasakop kan Mutual Defense Treaty ang man armadong pag-atake sa Philippine Armed Forces aircraft as in Philippine vessel. Kaibahan ang Coast Guard vessel sign man sa West Philippine Sea. Tinukar kan daw ang opisyal ang pagpadagos kan pinagbiyong maritime activities sa West Philippine Sea asin ang commitment kan Estados Unidos na pakusugon pa ang Armed Forces of the Philippines.
Sasabaton ngunyan samaan sasabaton ngunyan kan maabot sa 500 na urban poor ang mga nasa 309 na katutubo na naglakaw gikan sa banwaan kang Real Infanta asin nakar bilang parte kan sa ng alay lakad kontra Kaliwa Dam. Inot nang nagabot sa Marikina ang mga katutubo asin nagmarch sa Sinda sa pasiring sa Metropolitan Waterworks in sewerage system bago magdiretso sa Malacanang. Alas 6 nin banggi, sinabat kang grupong mga maralita ang mga katutubo sa Ateneo de Manila University kung saan nagkampo ini asin nagpaaga duman. Gusto kan mga katutubo na ipapundos sa gobyerno ang konstruksyon ka nasabing dam dahil rarauton daw kay ni ang saan ng ancestral lands. Ginibon nindang march sa bilang parte kan pagselebrar kan World Day of Social Justice. Mga bareta, mga tugang sa luwas kan Pilipinas, masunod, makalipas lang kayo. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. GB News Express. GB News Express. Mga tugang plano po kan Japan na maglansan ng panibagong round in COVID-19 vaccination po Mayo. Prioridad ang mga seniors may underlying medical conditions asin mga health professionals sigon sa ministry official. Plano kan ministry officials kung pwesto kan pagpahiwas kan pagbakuna sa iba-ibang sektor kan publiko. Pon September 9, naprobado kan panel na kinabibilangan kan mga health experts, mga pamayo kan lokal na gobyerno asin iba pa ang bagong vaccination drive i-opisar kan desisyon kan gobyerno kan Japan na ibaba ang legal status kan COVID-19 na pareho na sana sa kategorya kan common infections disease aron kan seasonal na kalintura sa Mayo 8. Poon Mayo, sagkod Agosto, plano kan gobyerno na magtudok ng bakuna na na-develop kan targeton ang Omicron variant kan mga edad 65 anyos pa itaas asin ang mga may kamatian healthcare professionals asin magin ang mga personahes kan nursing home. Madonar po ang Poland nin 14 na Leopard 2 na tangking pangyera sa Ukraine. Sigon kay Polish Foreign Minister spokesperson Lukas Jasina na posible sa mga masunod na semana may deliver ang sabing tangke. Dagdag pa kainin ang suportado nindang request kan Ukraine na magpadala ng fighter jets. Alagad kay puan pa ining approval gikan sa North Atlantic Treaty Organization. Ang nasabing lakdang bilang pagpailing sa Ukraine na suportado ninda ang paglaban kontra sa pananakot kan Russia. Nangako si US President Joe Biden na dahil nuarin may hiling kan Russia ang trayumpo sa Ukraine sa taho ka nangyaring giyera entre kan mga ini. Ang pahayag ni Biden matapos ng paluwasin panginot na pagtaram sa Warsaw, nagkaperang oras kan sabihon ni Russian President Vladimir Putin ni pagapadagos kay nang maabot sa taon na opensiba militar. Sayang taon na State of the Nation address, inakusara ni Putin ang West countries sa pagpapadakula kang labanan asin sinabi na sususpenderon kang Kremlin ang pagpartisipar sa New START nuclear
Arms Treaty sa Washington. Sinabi kang presidente kang Russia na lalong maigpit na padusa sa nasyon. Iyon ay matrayumpo asin ay ngako sa sayang nasyon na padagos na malabanan para sistematikong makamtan ang kamabutan kaini sa nasabing giyera. Sa sayang pagtara matapos nagkaperang oras sa capital na kaalyado kang NATO na Poland, nangako si Biden na dahil rin man pwedeng maging matrayumpo ang Russia kontra sa Ukraine. Business News. Business News. Mga tugang, dapat po maghanda ang ekonomiya kang Pilipinas sa kompetisyon. Sigon sa political analyst na si Attorney Michael Yusinko, inan dapat na panginot na prioridad kang gobyerno sampang kan pigusulong na Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP. Sinabi niyang kung may papautob ang RCEP, dapat na pakusugon kan gobyerno ang sektor ng agrikultura para maging makipagsabayan sa mga producer asin para umakanasyon sa open market. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan dara Niños Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang pagkakaigunin active lifestyle na kakatabang para mamantenir ang healthy mind and body. Yan ang tinawanin doon kan World Health Organization Philippines ay gun sa siya. Pero ini sa mga lakdang tanganing maiwasan ang mas pang peligro kang COVID-19 na sagot sa kunyan, nagdadara ng takot sa ibang namamanuan. Sinabi kan WHO Philippines na dapat mag-ehersisyo asin kumaunin masustansyang pagkakan para mamantenir ini. Alagad dapat na magsunod manggiraray sa mga minimum health standards. Sa ang pagiramdom kan DCGB, DOH, WHO Philippines, para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayarang. Mga tugang, sa kamugtakan kang panahon, kay ba po si Ruth Pakala, hali po dyan sa Pag-asa DOST. Ruthie, good morning, kamin. Yes, good morning, Mr. Henry at sa DCGBs, mga pagkadagdag ng kesa. Ito po ang daratang panahon tang ngayon na aldaw, February 23, 2020. North-East monsoon pa rin po ang amihan ang nakasapos sa Luzon. So, ngayon na aldaw, ang buong Kabisulan, kaiba na ng mga probinsya na parte ng Southern Luzon, ang Northern Samar, Oriental Mindoro, Marinduque at Singamdon, magiging partly cloudy to cloudy skies na may mga maliluyang pag-ulan po tulad sa ng North-East or hangin amihan. Igwa po kita nga day 1, yung bagaman na dahil na po kaibanan na ang mga probinsya sa Bicol. So, ini pong panahon pa na hangin amihan, makaka-apekto po sa tuya more or less hanggang sa katapusan pa pang bulan na Pebrero. So, generally, fair weather po kitang ang agwat po ng temperatura sa 22 sagpod 29 degrees Celsius. Pagtirang ang aldaw kasi bagong alas 6:04 ng aga. Masul na po at siya na alas 5:53 ng hapon. Ang Philippine Standard Time sa pungunan 6:48 ng umaga. So, si Ruth Pakala, pang Pag-asa Ligaspi, Marcang Aldo po. Salamat po, Miss Ruth, sa report. Hali dyan sa Pag-asa. Yan mga tugang nga detalyes kan mga bareta. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katuwang po dyan si Jenny Balyaran. Asin po mga tugang si Angel Mustasa. Report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwa. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Nagdadangog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, mga tugang 12 bago po magabot ang alas 7 ng pag-aaga. Mga tugang, para po naman sa Karamanindo, latest po may kinaraman sa search and rescue operation. Yan po sa Cessna Plain sa Taludurkan Bulkan. Pamahawan sa Morning Hirit. Storyang may init. Pamahawan sa Morning Hirit. Base po duman sa latest na sa tuyang report na nako, mga tugang ibinalyo na po hali sa search and rescue
pasisiring na po sa search okay, retrieval operation, ha? Pinagagamit tabi na lakdangon yan mga tugang kan sa tuya tabi na mga otoridad dyan po sa pamitis sa taludtod kan bulkan, ano? Baka so hapon hanggang kasubanggi mga tugang uminabot na tabi duman sa mismong lugar kang crash site, mga tugang sa tuya tabi ng mga rescuers, ano? And gunya na aga expected tabi na ibababa mga tugang an bangkay itong mga 5 apat na lawas mga tugang kan mga persona na ipo an inabunakoa asin inabutan duman sa sinabi ng crash site, ano? Sabi nga ni dahil na po keep proof of life mga tugang na inabutan ang sa tuya tabi na mga personahes duman. And kung sabihon taod mga tugang magkakaigwanan ng press con asin duman lang duman maaraman ano po ang mga iba pang plano na dapat ginibuhon. Pero expected ko niya na aga, bagay kasubanggong maaga, sa sendang pagbaba, mga tugang hali duman sa crash site, dara-dara, mga tugang kan sa tuya na mga may higos, ano? Ang sa tuya, mga tugang na pwedeng maklasifikar na mga heroes, pagabot sa rescue and retrieval operation, ang bangkay, mga tugang kanduwang Australiano. Itong mga sarong piloto, buda po itong saro na crew, mga tugang kang Cessna plane. Ano? 2 lugar ang pwedeng babaan, susog po sa plano. Ano? 2 lugar tabi ang babaan, pwedeng susog sa plano. Kung ito po, mga tugang ibababa ng diretso, na puro pasan, tabi kan sa tuya na mga rescuers o retrieval team, mga tugang sa anuling daw entog 5. Kaya inapudan ko si Sir Cedric Daep ngunyan para makuha pang ibang detalye, may kinaraman po sa siring na bagay. Sir Cedric, good morning po. Welcome sa DCGB. Good morning, Tabi Henry. Yep, good morning sir. Kasabago po, nai-report naman ni Pio and ni Jimmy ang pag-abot kan mga rescuers na duman sa crash site, and na-confirm po na dahil naman nakuha pang buhay duman sa sakay kan mga eroplano. Ano tabi sir ang next move para po sa pag-retrieve kan sa tuya tabi na mga kababayan duman sa sinabi ng eroplano? Ang information sa kuya ni Mayor Baldo, may pig-dispatch ng augmentation team na natin makatabang sa mga nasa itaas. Kasi siyempre paragal na nganing makuha na talaga ngunya na itong apat na dapat makuha na. Iyo po. So, gusto tabi sir, nag-overnight duman sa mga rescuers sa crash site, tama? Iyo dahil naman tabi yan nag-aaratras. Kung siya inabutan kaya langanin na oras, nagka-camping na sila dyan. Opo, oo. Anong oras tabi sir ang pwedeng move para madara na sa baba ang mga bangkay? Depende sa kapasidad ng mga masakat. Taigwang mga konso na pili mo niya ni Mayor Baldot ang guide man. So kapitan mismo kang anuling. Naka makurukas kasi yan. Tatoong kaya dyan ang nagihan. Ayan. Yeah. Anuling channel ba kaya na? Iyo po. Yung mananggan. Anuling channel ini? So kapitan mismo ang na-guide. Tapos may carry ba pa siya? Ayun. So, ito pa na sabi, diwada pa ang option na pwedeng gibuhon para sa pagbaba kay itong lifeless body, pwedeng sa anuling or through chopper tablet, Sir Cedric? Iyo, pwedeng kung makaya kang chopper, mapagkaskas, kung masakita, depende sa weather. Opo. Ang plan B, ining mano-mano sila, malakaw. Iyo gurano po, ikaw po bilang expert sa araw ka na bagay, gurano po kadipisil ang pagbaba lugod kan sa tuyang mga rescuers tablet, Sir Cedric? Mas difícil kay pagsakat taigwas silang dara na mas magabat tenda. Lalong-lalo ni garong luwang pasahero. Iyo. Dara kulay ni iba ko ang body build ka, iba ko arog sa tuya. Iyo po. Iyo ba nang ganda mga Australiano ini Australiano ini, di ba? Iyo. Oo. May Indian gayo dahil ko aram sa ko ng nationality. I see. So apat lang talaga po sa sakay kang eroplano sir na na-confirm, ano? Iyo ang nakabot na report.
I see. Ano po ang instruction duman sa mga rescuers? Ano lang ang pwedeng darahonin na pagbaba digdi? So lifeless body lang or igwa kiparte kag eroplanong pwedeng bitbit na po, Sir Cedric? Basta ang mission kayan, so body lang, na iyo mas na ang first priority sa element at risk. Siyempre, tao. Opo, oo. So sabi, pero may instruction na po ang CAP na di paghiron so parte kang eroplano? Pending sa investigation? Under investigation ito, dahil kung aram sa instruction duman, kung dapat may instruction sa nagsakat duman. Ikaw ang instruction actually sa team 1 kung ano ang procedure magigibuhon sa documentation. Tanganing, itong documentation nila ito, yun itong babastihan sa investigation kang kaap. Ayun. Okay. Oras po, sir, na mabutig dian mga bangkay kay itong mga biktima. Ano po ang immediate na plano, tabi? Dakol ang plano, pero dahil kung ganyan aram ang updated na plan, dahil lang kahit po ang konsultahon talakayan ang PNP pagkatapos ang PDC. I see. Yung man ang ganun, oo. Tapos siyempre, buday ning duwang foreigner, di ba? Ano ang magiging plano? And ito, so duwang Pilipino. Gari madali. Pero yung duwang foreigner, ano po ang gari protocol kan tabi, Sir Cedric? Kuyan, coordinated yan sa may kuyan man dyan, may procedure naman sa EDC dahil in close contact sila sa mga pamilya kayo. Opo. So gari, ano po sa iling nito? Na-meet sa target na within 2 days, dapat po may ma-accomplish ang team, Sir Cedric? Actually, flexible sa target ni kung within 2 days. Kaso, sa difficult terrain, tapos sa weather condition, iyo ang sa itong nakaka-apektar. Pero just the same, makaskas pag-araray yan kung i-compare ta sa mga nakaaging mga cases kang aircraft accident. Lalo na, i-consider ta na may delay kaming 26 hours dahil sa condition alert level. Iyo baga. Sa may crater. Yes. Medyo ibang sitwasyon kayo na, no? Taran yung kita sa crater mismo kan mayon. Kumpara sa mga rescue kan mga nakalingal dahil. Nag-take talaga key risk na inaccept yan ni Governor Rex na talagang kuha niya ang full responsibility. Makapuon sila sa full operation kang search and rescue. Opo. Sabi, sir, na paaram na dapo so pamilya through EDC. First contact tabi Henry ang EDC sa mga pamilya kami. Okay. Sige po, Sir Cedric, salamatan unless po na may gusto pa kamong i-share sa publiko, may kinaraman po sa retrieval operation. Mga detalye tabi, nag-upload sa kuya si Mayor Kaloy, igwagarong press conference mo niya na aga duman sa Kamali. Yeah, igwa daw to alas 9 eh. Iyo tabi. Salamatong tabi sa pagsimbagan sa kuya nga po mo niya na aga, mabuhay ka mo. Salamat tabi. Opo, thank you. Ran, mga tugang, yan po ang sitwasyon siguro anytime, pero dahil lang po ma-establish kung anong oras pwedeng ibaba ang bangkay. Basta 2 options tabi. Pwedeng itong iagi dyan sa may anuling, tayan pala anuling channel yan eh. Kaya ito baga, naroon naman do kayo ito pagputukan bulkan mayon na suminikaton ang lugar na anuling. Tayan po mga tugang lava inot ng uminabot sa may partikan barangay anuling. So kaya ba pala duman sa tuya na barangay officials diyan sa anuling medyo kabisado ang kanyan ang terrain and then sarong option para mas madali pick upon sa consent duman sa pick up point sa mga pick up point mga tugang kan mayon through chopper mas madali itong ibaba ng mga bangkay magabat baga ito sa rin na padigdi sa baba and then sa ropa 5 days na po ito, di ba? 5 days na po mga tugang sa sa lugar. And imagine po ninyong kamugtakan ka ito pasensya na po sa mga namamahaw diyan. Pero may mga kanman yan, may mga daradara man tabi yan na mga bagay-bagay kung paano mga tugang napepreserbar ang bangkay, aram nindaan siya ng abutan duman kaya prepared man sinda ka ng mga bagay na yan tabi kung ano ang gigibuhon para mas komportable sinda sa pagpasan, pagdara mga tugang ka itong mga bangkay na ito. Balikan ta daw si Jimmy Tagarimay, rejoinder. Hali po dyan mga tugang sa Kamaligalbay, 2 minutos bago mag-alas 7. Kami, Jim? Yes, salamat BBP. Nakaroon niya to
sa lado ka na Bureau of Fire, si Municipal Fire Marshal Amor Lagilles. Okay. Anyaon baga sa taas o kasabay kan mga professional mountaineer, so is RF kan Bureau of Fire Protection. Ngunyan, counterpart ni Mayor Calibaldo sa Bureau of Fire, riling si Sir Amor Lagilles, and napagaraman niya to na kasubagong maaga, may nagpataas na sarong team na kumbaga sa pulis, kung may nangyaring krimen, may suko, may gari-arog kanan sistema ta BBP na maproseso duman sa site. Natural kay puan duman kan so mga detalye, and puraber ito i-retrieve duman sa crash site ng mga bangkay. Masakat ito, nagsakat on the way na ngunyan duman, mga 4 hours nang naglalakaw nasabing grupo. Sa alas kwanda, sabi mga alas 4, alas 3 pa nagali. Sa grupo. Ngunyan, mababa ito, almost na posibleng agihan talaga ta BBP ining so inagihan me. Tuming bibita so diyan sa misi harayo daan posibilidad na diyan iagi harararumon an gali. Dipisil kung diyan iagi kaya most probably isa barangay Anuling ta nakagibo na baga. So team kan magsakat kami kan Domingo, guminibo na kami ki-trail. O pababa. May agihan na. May speedy ng susugon, di ba? Actually kan pasakat kami duman, nagibo na kami ki-dalan ta pasil na sana ko na locate mi tulos. Pasil na so agi pababa. May kwan baga, may binasabasa na kamong agihan? Binadasan na, lininiga na ito, kaya lang umagi, kaya an posibilidad, akulaon, digdi umagi mananggad sa Anuling. Kung sa Anuling yan, Jimmy, pakidescribe daw sa Parantabay ha, saan parte ang Anuling kang kamalig, and saan yan pwedeng lumawas yan na parte kang tinampo? An Anuling, uni sa may sa Lugan area, sa Purabir Chapel, igwadig dinin sukian, na tampo pasasakat kasi BBB. Ngunyan, pag-abot yan sa Anuling, danger zone area, 6 kilometer radius, igwa dyanin marka, igwa na dyanin gali ka, maagi ka sa kanal, sa gali, bubulusan kan tubig kon mauran, hali sa taas kan bulkan mayon, diyan kami nangaragi. Pagkatapos, dumana sa tapos katong sugo kanal sa taas, may sukian na tinampo, may sukian na bulod na yan ta BBP, anas na yan patutukan hanggang sa maging stiff na ang kamugtakan. Di daima nakitawong naglalaog duman talagang kuana, yun na ito nahabagakan bulkan. Dumana kami nagpuon gumibo, mga hampas na yan ta BBP, dumana kami guminibo nin mga agian, pinagbadasan mi na pinurutol na sa mga kahoy na kuan makakaulang. Kaya posible dumana ko ta na itong lugar na ito na pinagdumanan mi, tumbok na ito. Dukon sakali dumana mga ngarage, pasil na ta BBP ta malinig na. Dahil na magibok kidalan. So pagkatapos kan proseso duman sa taas, kung digdian mapili kan grupo, medyo maliksi-liksi ang dalaga na kan pababa sa BBB. So yang kunday ki kuan, yang kunday ki kun mariyang panahon, kunday ki chopper na pwedeng mag-pick up duman sa ano yan, sa drop-off point ninda dati na kungan. Pero kung may chopper, ang baba kan, depende sa Technical Operations Group o TOG-5 sa dating airport. Mga bangkay, correct. Pero sa Tabo, talagang malakaw bababa, di ba? Mga gisano ulit. Okay. So,
maliwanagon mo niyan, tranquilo ang panahon. Iyo. Mainit na nga ni. Pagka so chopper, nasa paghururon pa ito mo yan sa Mayor Caloy Baldo, Sir Cedric Daep, depende na yan. Duang option yan, tabi, BP. Yeah, Helicopter o on the ground. Oo. Okay. So yan tabi BPN sa tuyang mga pagsubaybay kana nasabing retrieval operation kana mga bangkay na luna duman sa Cessna plane. Antabay sa mga masunod pang mga detalyes. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Live from Kamaligalbay. There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. So let that feeling. Salamat kansa ng pagantabay, mga tugang. Padagos pong padanayon ang pagkamuot sa kapwa. Do not forget to smile. God is good all the time. Goodbye. Mabuhay. Usapang Rayuma. Aroy! Nagkamot na ako pero masakit na ulit. Mahal, magaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If